Genial, es hora de una galletita. Un momento, no tengo leche. Colega, ¿dónde estás? Necesito tu ayuda. Oh, sí. ¿Dónde estás? ¿Qué quieres, papu? ¿Podrías darme un poco de lechecita para mi galleta? ¿Lechecita sabrosona? Sí, lechecita sabrosona. Sí, aquí tienes un poco de lechecita de la marca Pájaro. Sí, bien mojadita. Oh. Sí. Gracias. De nada, papu, disfrútala. Qué sabrosona.